Allah'ım sana şükürler olsun. Sen kaç tane geliyorsun? Üçüncü. Siz hacı hiç geldin mi? İnşallah niyet yapacağız. İnşallah. Ha, biri benden dua istedi. Hacı yazdırmışım dedi. Dua et. Yok ben sizden inşallah Allah'ım. Unutmayayım. Daha güzel, sesin mezun olsa daha güzel olur. Daha güzel var, daha güzel olsaydı. Aslında yanılmıyorsam bu müezzinlik sistemi gibi. Aileden geliyorlar ya. Öyle. Onun için. Aslında alternatif. Yoksa çok harika ezan okuyamaz.